Mo kontan deski mo retrouv twa, zot ki la ankor enn fwa dan Parole du jour. Nou finn atantivman, nou finn ekout sa zistwar la, nou finn ekout parol Bondie, e nou finn gete osi ki bann konsekans ki kapav ena dan nou lavi kan nou pe mars avek Bondie, epi sa nou kit lame Bondie. An set instan, mo ti anvi partaz enn promes de Labib avek twa. Josué sapit 1er, le verse 8. Parol Bondie ki dir que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Pa les parol Bondie elwagn li de twa, lwin de twa. Medit parol Bondie zour e nwit, car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras. Abraam, li pa'nn resi fer sa. Li'nn ekout, koumans ekout parol Bondie, me apre, li finn desid pou swazir par limem. Mo ti anvi demann twa an set instan, ninport ki proze to ena dan to lavi, ninport ki sitiasion difisil to ena dan to fami, dan to koup, avek to bann zanfan, dan to travay, koumans lir parol Bondie. Medit parol Bondie zour e nwit. Parski se sel mwayin ki to pou kapav gagn sikse, sel mwayin ki to pa pou retourn alaryer kouma Abraam inn retourn alaryer dan sa zistwar la. To pa pou retourn o koumansman dan to lavi, me to pou kontigne avanse, to pou kontigne progrese. E sa, se enn parol de verite, se enn parol garanti. Kan to met parol Bondie an pratik, kan to ekout li, to medit li, to pou resevwar benediksion Bondie. E se sa ki mo anvi pou twa an set instan, twa ki pe ekout parol Bondie. Mo anvi ki Bondie beni twa antierman dan to lavi.